Yr ongl ar gyfer hanner troad ydy 180 gradd. Felly, mae'n dilyn bob tro mae gen i fi linell syth, fel yn fan hyn, mae'r onglau sydd yn gorwedd ar y linell syth yna yn gorfod adio i roi cyfanswm o 180 gradd. Dyna ni'n gallu defnyddio hyn i weithio allan rhai onglau heb orfod i mesur nhw efo onglydd. Enghraifft yn fan hyn, mae gen i fi linell syth, a mae gen i fi ddwy ongl ar gorwedd ar y linell syth yma. Mae rhaid i hein adio i roi cyfanswm 180 gradd. Mae gen i fi 40 fan hyn, felly beth yw maint ongl A? Wel, os dwi'n cychwyn o'r 40, mae rhaid fi adio 140 ato fo i wneud 180 gradd, felly mae rhaid i A yn fan hyn fod yn 140 gradd. Nesaf, mae gen i fi linell syth sy'n dod lawr ffordd hyn. Mae yna 2 ongl yn gorwedd ar y linell syth yma, 32, 110 a un i ffeindio fan hyn, B. Os dwi'n adio 32 at 110, byddai unna wneud yn y pen, neu adio'r bapur fan hyn, 2 y dim yn 2, 3 ag 1 yn 4, 1 y dim byd yn 1. 142 felly ydy cyfanswm y ddwy ongl yma. Wel, 142 adio beth sydd yn gwneud 180, dyna un ffordd o ffeindio B, neu meddwl amdano fel swm tynnu, cychwyn o 180 a tynnu y 142 dwi wedi ffeindio'n barod. Yn fan hyn, fyddai ddim gwneud dim tynnu 2, rhaid benthyg o'r 8, 8 yn mynd lawr i 7, y dim yn cael mynd yn 10, 10 tynnu 2 wedyn yn 8, 7 tynnu 4 yn 3, 1 tynnu 1 yn ddim byd. Felly fan hyn, mae rhaid fod B yn 38 gradd. Mae hwnna yn ongl lem. Enghraifft nesaf fan hyn, mae gen i fi eto llinell syth, felly cyfanswm yr onglau fan hyn, yn gorau bod yn 180 gradd. Mae gen i fi ongl sgwar fan hyn, felly mae hwnna'n 90 gradd. Felly, 90 adio 18 adio beth sydd yn ei 180. Wel, os dwi'n cychwyn o 90 ag adio 18, dyna fi 108. Wedyn 108 adio beth sydd yn 180, neu 180 tynnu 108, so ffordd arall o weithio allan. Dim tynnu 8 methu wneud, benthyg o'r 8. 10 tynnu 8 yn 2, 7 tynnu ddim byd yn 7, 1 tynnu 1 yn ddim byd. Felly, yn yr un yma, mae maint ongl ec yn 72 gradd. A dydw i'n ots lle mae'ch llinell syth chi neu be arall sydd yn y diagram, ydych chi wastad defnyddio'r ffaith fod yr ongl ar linell syth yn adio fyny i wneud 180. Yn fan hyn, bod gen i fi 3 ongl fan hyn, i ffeindio dy, cwbl sy'n rhaid i wneud i anwybyddu gweddill y diagram yn fan hyn. Dwi yn gweld y llinell syth, 180, felly 65 adio beth felly sydd yn gwneud 180. Dyna sydd dwi'n ffeindio dy. Wel, ydw i dynnu y 65 o 180 i ffeindio'r atab. Methu gwneud dim tynnu 5, felly benthyg o'r 8, sydd lawr i 7. Dim yn 10, 10 tynnu 5 yn 5, 7 tynnu 6 yn 1, 1 tynnu dim byd yn 1. Felly yn yr enghraifft ola yma fan hyn, mae maint ongl dy yn ongl aflem, mae o'n 115 gradd. Ar y sgrin yn awr, mae yna 2 enghraifft i chi ceisio. Triwch ffeindio maint onglau A, B a C yn y diagramau yma, ac yna ar ôl i chi wneud eich gwaith cyfrifo, gewch chi wirio'ch atebion efo beth sy'n ymddangos ar y sgrin yn awr. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.